Ayan, guys. Only to discover, may mga kapaturan pala kami dinhi. Kasi an amon family talaga, guys. Diri la paghinambog, kay hambugon man talaga ako. Haros tanan dinhi ha Gandara, San Jorge, Matuguinao, mga kapaturan la ito namon. And I discovered usa nga tourism officer gihapon didi ha may Bangahon. Patod la ngay-an namon, guys. And gusto ko magpasalamat kan Honorable Nelson Pelenio, an kapitan dinhi han Bangahon, ngan ginpreparan kami hin lafang lunch. Adi man niya, guys, patod namon ha amon lola nga side. Akon lola is Dongon. Casalhay, mga Ramos, ayan, Velasco, mga Bolastig. Yun. Haros tanan diri, guys, kapaturan la namon. Ini ra, guys, mga tourism officers han Bangahon. By the way, highway, ha mga vloggers nga adi kita yana. Tingnan niyo naman. Nanmamati han akon program, diri kamo basta-basta. Diri kamo basta-basta makakadi kay may-ada hin tinatawag nga, Adi pa, guys. May tinatawag nga protocol. Maagi anay kamo ha tourism office han Gandara. Yes. Kay hira la iton magga-guide para makuha niyo mga documents or whatsoever man nga kinahanglanon niyo didi ha Bangahon. And ayaw la kamo paglabot han mga didi mga bagay-bagay. Preserve the place. True. Ayaw ka pa nga may mga bato dinhi or whatsoever. Bawal, ha? Pag-document la, pag-vlog la, or whatsoever, ayaw panlabot. Kita la, picture, video, ganun. Ganun. Ayan, once again, guys, reminder, ano, an mapakadi Bangahon, maagi kamo ha tourism office ha Gandara. And then, siyempre, for the respect it mga officials han barangay, yan, didi kan Kapitan Nelson Pelenio, and mga adi, mga tourism officers. Members of people organization. Kasi guys, kung dumiretso la kamo didi guys, bubutangan kamo gihapon hin arog. Tas kung mga Miss Universe ka, tatanggalan ka hin crown. An imo sash, imo bouquet, tanan tatanggalon. Imo mga awards, tanggal ito tanan. So pagbalik mo ngadto iyo, waray ka na hin papakita. Papakita, waray ka papasikat. Kay tungod an imo kaparayawnon. Yan guys, tourism office. Ini guys, yana, bag-o la ini didi guys. Wow. Oh, plaza. Didi ito gi-start ha tourism office. Sige. Bisan diri, sulod diri na painting. Sige na, mabunal ikaw. Bunali na. Hi guys, good afternoon. Adi kami yana ha Bangahon han didi han bag-o namon nga tourism office. Yana, makadi kit yana didi. Mga san-o an opening ito dida, sir? Pero yana nga year, target yana nga year. Yana nga year. Adi, sir, an bell, original ito nga bell? Yana, ikuan na ito niya. An bell ito nga ito nga pagkani namon nalunod dito. O kumbaga, ini hiya, baga han in memory of the bell han Bangahon. Pero an ruins, guys, adto didto, ba, saka kita. Oo nga, masaka kita Tigbao. Yes, go. Kaya mo yan. Kaya mo yan, girl. Ayun an ruins. An una, pagkadi ko, waray pa so dinhi. Simbahan ng Bangahon. Ayan, 1876. Ang Bangahon ay isa nang ganap na pamayanan bago pa man dumating ang mga Hesuitang misyonero noong 1596. Ayun, ipinatayo ng mga Hesuitang pari ang simbahan ng Bangahon noong 1729. Inihandog ito kay San Miguel Arcangel bilang patron ng parokya. Nasunog ito sa panahon ng digmaan ng mga Pulahanes at Amerikano. Itinayo muli ng mga Pransiskanong pari ang simbahan sa isang burol na malapit sa ilog noong 1876. Taon-taon, idiniraos sa guho ng simbahan ang unang misa tuwing September 20, kaugnay sa pagdiriwang ng piyesta ni San Miguel Arkanghel, paggunita ng Kristiyanong pananampalataya at pagbalik-tanaw sa buhay komunidad ng mga ninuno. Una. O, sikat. Ay, siya ini, di kita Sige, sige, diretso, diretso lang, sige. Nagsasadya kita nga dihan na ruined church. Hinimo han mga una nga mga Espanyol, nga nangyan Barangay Bungahon. Paano na kita ha igbaw han bukid nga ira gintindugan hini nga simbahan. Amo na ini an lugar han simbahan. Ayan, diyan sa ito, Kapitan Pelenyo, han Bangahon. Nga pangarangay Bangahon. Ayan, guys, mapapansin naton, guys, kadaan talaga hin duro. Ano yan, mga bato, semento, asya ini ruins. And, di man, guys, makikita naton, guys, mga bato talaga, guys. Siguro an Adi an kuan, an bantayan nira hadto nga unang panahon, ada dida nga pwesto. Panahon Espanyol. O, kanang Espanyol. Kahuman, ini dinhi, aanhi an altar. Kay dinhi namo nakita an korona. An Birhen. Kahuman, ta adto didto liwat ha tabok, usa liwat it nira nga gwardyahan didto. Para ngadto han salog nakita. Okay. Ini dinhi, kanhi an ira pinakakumbento dinhi. Nga porsyon. Ayan guys, adi kita ha Maria Diana's Chapel. Actually, didi ha Gandara. Usa ini hiya didi nga mga gindadayo, labi na mga Gandareño. Kay an siring nira hadto mga panahon, ini hiya nakakabulong, miraculous ini hiya nga klase. And parang nag-mummified ini hiya nga patay ini hiya nga lahi. Abi niya Maria Diana Alvarez, no? Gagamiton ko, guys, an akon camera.